Praise the living God. Hallelujah. Nous vivons longtemps le Christ Yesoume. Nyame okatan galetoji fifia bi agase ma opanyala oyira mi la gboso some. Amen. Le Christ Yesu Nazareth to la pen comme. Amen. Fika ke miele eye mi galegbe asemla oyira mi choka ka jipo. Amen. Le Christ Yesu pen comme. Me kwa sebe mi nya game ya hoho. Nefo ne fidagbe fida saftina ne po wetro gadrela mi sena mi anovi pa pe me subola mo pa me okuto kojo jamais pegbe cho radio bon vepe ya ban la ji to ma ou pa me nou veme e mi cho église pentecôtiste Jésus prince de la paix di pone irami la gboso some e mi cho mon popo ya mi de apena mauga de église pentecôtiste Jésus prince de la paix me vio katamba beta favor group number 1 number 2 Jesus is life groupe de conseil Maudio Vane Yirami la bosse somme miatao miano jipone Yirami miame okata ko la sidem doyame presube maobe fiarupe wa keketa o Yirami la bosse somme aloma openya ne wa dejula o Yirami la bosse somme le Christo Yesu pen comme miame okata donanku émission yaji fila safida miafofo aw miape maune yirao le Yesu Christo pen comme e kema me kwese e me kanji me le toji hoho me yo agase ma opegbe mi gacho mo popo ya e mi da pe na maude radio bonvebe ya pala pa gbeta DG ba pele benti me okata technicien le mo godo me nglobe o jipone yira mi la gboso some le Christo Yesu ben comme me okata ko wona do chona do le radio ya jila Yehowa mone yira mi e wa black panami mi eto mo popo ya ji e mi da pe na maude mon papa Samino katabak beta mia fofo ikedi le moaji sande ya pastor maoje Jehova yira okple hadola okatan e maone yira frère Koko bakple frère Dominique ike wava yeji ple nous non la yo katawa gava akplo dola maoje Jehova yira mi la bosso some mia ton loloto fi sa fi ke ole ple mia no loloto la jipo ne yira o la bosso some nyame no be soye loloto okuto estakle vinyo la paix medao jipone yirami mawo Jehova ne siami yinami ne black panami le Christo Yesu pen comme me kwese e me kande jibe nye le ju le emoyaji ne me gloma unya pa e ke mana kremi anti le nyabe e kapo mo e veoji na tem akremi anti le Togo sela bla sie ke vo de ke bla ton voni de ke o amandre bla ve vo de ke bla se ke vo de ke bla ton voni de ke o amandre bla ve vo de ke 91 58 07 21 91 58 07 21 alors mouva dia bla se ke vo se ke bla de wiene ple wieni bla se ke vo se ke bla de wiene ple wieni 99 60 14 18 99 60 14 18 ba ojo vane yira mi le agboso some ene ojibe ya gede gbedoda be group ya mela na temangro wonko ple fi kenele a so doda ma ojo vane yira abale ke o le jidum na me gede wa aduchi na nye paklo abale ka me gede o le ho tutudo to nu soso ho me ya o hala mau avunku now to nu soso ho me o yirami la gboso some wo de ka pakle mi ple do ki bobo mi adogbeda amen ma de gbe fo ye fe ganyenye ma de gbe fo ye fe nu ti kokwe mana juko kata wanyeme wenye Yehowa ma de gbe fo ye fe ganyenye lo ma de gbe fo ye fe nu ti kokwe mana juko kata wanyeme wenye Yehowa vava mi de gbe fo na juko kata wanyeme e wenye Yehowa
Mia degbe fwa wo ganyenye. Mia degbe fwa wa feto nyenye. Mia degbe fwa wo fia nyenye. Mia degbe fwa wa feto nyenye. Mia degbe fwa wo de la nyenye. Mia degbe fwa wo ho nyenye. Mia degbe fwa mausike nenye. Na megbeto fume okata. Amede seri ke kwego kikodu wani. Me ya se ogbela. Mia degbe fwa wo nyane. Papa nye de akpe. Nye kafu oye nye do onechi. Nye yira wonko. Elabe gajenu obe. Nye gadunu bakpli wole oklonsi. Mi mejeu. Akpe na obe de mwana mya kata. Eye mye kwa gome. Le ondudu lame. Mye kwa gome. Le ondudu klolaji. Eye nu yo kene nami mye duwa. Abe wonyala enea. Enamye difo. Amen. Enamye kwa doyoyo. Amen. Enamye kwa gbe. Amen. Enamye kwa katusu. Amen. Enamye mkufu nami. Amen. Enabe evegoglo yo keme mye lea. Mye dogole nyabe evegoglo ome. Amen. Enabe mye kwa katusu chok bagba foma sime. Amen. Enamye kwa gadede. Ena apeto nyabe jijeme o vanami. Amen. Enabe nu yo kata mye tote kwa o maua. Esumi asi. Amen. Papa, nye degbe fa wo ganyenye. Nye degbe fa wo fiadupe. Le amesiame pa gbeme. Tonchi no la kata ba gbeme. Non no pa gbeme. Nu cho ba gbeme. Le raju ya ji. Le jogone o kata ji. Le togobe jogone ya. Le hiye kone o kata. Nye degbe fa wo fiadupe. La mesiame pa gbeme. Le Yesu Christo pe kome. Nye dese. Baya pupo e ho gbese. Eye won konsiko wa menuve sogbonami ko sakoje ade okata fu megbobe na o Yesu Kristo enya peto hina mawo de kabe kafu amen hallelujah Amen. Praise the living God. Hallelujah. Novi nonoto le Kristo Yesu me nye gacho Yesu Kristo be gbedora me sovana miakata eye mie gbrodo nkobe mile mia novi papre miabe subola Maupame okuto koyo jeme pek besem to maupame nveveme chokaka gbadek bekela amegbeton si do woko mawuona amegbetokwe mawusana amegbetokwe mawutoneji funa nuna no via megbeto funa nuna megedeo ekema miohala mi gachomya do kisodu anyi me maune wa gatomiaji afonu now ekema reoto ba ne na reoji nye pakplo mi arenya beto Plenya be jina mau nyaga se efegbe jipone yirami la gboso some tanya ikebe mi leya alo tanya efe ya me tanya ele dombe to tro wale vava gegodo oya kweseko. Amen. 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 Ton changement viendra à coup sûr. Crois seulement. Your change will come for sure. Just believe. You must believe. Totro wa eleva vage godo. Papa, totro wa lava. Amen. Mama, totro wa lava. Amen. Togo, totro wa lava. Ghana, totro wa lava. Amen. Amegbeto fume. Totro wa leva vage godo. Amen. Oya weseko. Amen. Alléluia. Amen. Aye, maou nyaganto texte de baza. E nonyido nyagbolila Daniel. Be agbaleme Daniel bagbale ta ve pipi ble vo de kea akpa evelia Daniel chapitre 2 verset 21 partie B. Ngongwabe c'est l'Éternel Dieu qui change les temps et les circonstances. Yehowa maude ye dolina eyi ople azangbeo. Amen alléluia. Eyi de olila oyebe eyi vo dolelebe eyi veve sesebe eyi nyajora mejibe yi nu metoto be yi nu gedo be yi evana megbeto de pepe ba gbeme me ka do fi ka me ale ola evana eta teni maufame pastor nyagborila apostolo président ministre soja amegbeto de pepe la e ame atrojimo ame patrojimo etona yi de vanane. Alléluia. Amen. Et au UAB et ils vont et ils cessent. Voir et nyamaye Daniel le babombe de Yehowa maoye trona amegbetobe e yiwo e trona e yi vont osuna e yi nyeto
etrona gege be yi ozuna jirudu be yi etrona dolele be yi e ozuna lamese doyoyo be yi etrona agredada be yi ozuna chikpakpa be yi etrona enuma no amesi be yi e ozuna enunu amesi be yi etrona yi apasaga o ozuna nuka yi nyeto na via o hallelujah Yehowa ma de ka yetrone ekema huase ne wate toi le nye pakpo ba gbeme va eleve vie be nye pakpo la mi a trode maunuti esiayi mi a lede maunuti egbemae le didimna nye pakpo gade kupe gameike ne mi le no mau pe nyame jipo ne yira ekema mo be gbogbo mi ile ametisire koyona be Job togbi Job benuti nyame mi kata mi nya togbi abentinya ne mi egle Job agbare tagba pipi ama ti pipi gba ni ma gle ya won to gle la pe o me Job agbare tagba pipi gba Job chapitre 1 verset 1 mon obede togbi Job yala mawu toto edi da selenzi mawu kandeji ayo di da se menyi be di da se na megbeto dede o va edi da se na abonsam Lucifer elabe Lucifer ide mawu gbole tipo le simeka mawu vio popu mawu bia se be fika le choma ha ebe meto chacha ge la nyigbaji eye mawu bia se be de ne kponye dollar Job nama hallelujah amen ne kponye dollar Job nama eye o tonu poli fofo o Yoba eya pekeme menye ne de menye nu yo kele chone o ameya male be na o subo ameya manye o eya pekemo ne kponye dollar nama eye ma odi da selensi be dollar yala bala enyi amejojwe ba enyi amemadifo enom integre enyi amemadifo evelia enyi amejojwe hallelujah amen etoliala evona na Yehowa fofo leme eye enelia ngwabe elefunu vodi wowo ekweya elefunu vodi wowo mawuto di da selensi be ne kponye dola ya nama ameyala amemadifo onye ameyala amejojoye ameyala enuka efonana enye Yehowa ameyala Yehowa fofoleme eya ameyala echinu fodi nusianu kenyinu fodi la echi elefui menjina be ya onu fodi o praise the Lord hallelujah amen vo Lucifer yechikaka le simeke wole ebenu poli fofofom la mawu de mole Job ntine bene yi ne ba gbebe nu katafa be ya ikareji be ma Job mate gbenu le igbo sister brother jagbagba ne mawu ne kareji o le yi nye me ha mawu ne kareji o jijo be yi o me ha mawu ne kareji o bebe se be yi o me ha mawu ne kareji o le yi de pepe me ha mawu ne kareji o be wo yala matanda si le nti o hallelujah amen be eyi de pepe me ha maune nyabe no to yi de pepe jijo eva jijo be yi eva bebe se be yi eva yo me chi be yi eva eyi de pepe te fa na dolele be yi la maune nyabe oya eyi akoji na kado eyi anwuye na do nguro eyi akoe na do gbedana praise the Lord hallelujah hajila de ji agbomede le hiawo me we ma fayo le jijo me we ma fayo le fuwo me we ma fayo maunye we ma yo le hiawo me we ma fayo le dolele wo me we ma fayo le jijo me we ma fayo maunye we ma yo le hiawo me we ma fayo
le fou pepe ome, we ma fire, le tijome, we ma fire, ma unye, we ma yo. Le tijome, le veve se seme, le yi keme tomne le fifiade, papa, maman, sister, brother, a fifi ka ene le ole senkonyo, e yi re keme keme tomne le ya, ou ya potono ma uyom. Potono bedom dana mau, poto le mau dasi, poto klo mau do, poto no mau jim, poto no mau so soda besiagbe. Hallelujah. Amen. Mau e kande yob jale bebe. Be yo mata gbenu le igbo. Yena o demo le a Lucifer e dahoho abunsamti be ne va igblebe question no ne va igblenu enu katan. Nyatepe abunsam ya nu pe oglena. E va gble yo benu katan la daba popo de kamea yo benu ogle ken. Chobe vioti faide la ojila enu kaka jaguju ken. E nous de quatre teme potobe yomne wate chow. Hallelujah. Amen. Nous la nuit. Vogake nous si à nous kaka nous si à nous ble yob dade e via omega legbo. E via omega legbo nous kata kaka e lao omega le ebe la pomeo. E ni omega le ni pomeo. E nous ble keke vogake a yob yala megle maudio. E ye mauhala megle dio. Sister, me kanu kebe tomnelo, me kanu kata e gudana, e feyo kenedu, ni kata jode siwa, me kanu kata jode siwo. Wase be mauya le gbo gbe siagbe. Amen. Oyo maui ke subom de lebe Emmanuel. Oyo miebe mau be Emmanuel, mau li pakpli mi, e li pakpli wole, e yi o katame, le nonome o katame, oya kwa seko. Praise the Lord. Hallelujah. Yo be jojo nyenye, eba nu kwari, eba gbenye nono, ebe mau fofo, ebe evo chichi ya, me he moda ebe nume toto. Mau demo na Lucifer, va gbebe nou keke, vogake ya, Yob etro tame si sube, ni le aliala, e kema ya gede gbe do dame. E nyatepe ya, Yob, e chweba gbe sodo gbe do dame. Nji ele gbe domda, ndokusu ele gbe domda, wetro ele gbe domda, fofosime ele gbe domda, ezame ele gbe domda, abale kemye le ewome nele nuchisidon nkeke amadrebe mo zomene. E gbenyi nkeke atolia ikemi le normal pe kume le nuchisidon bakle gbe do dame. Non, Yob la, et tu es donc qui gbe do dame. Non, ni ma me vi, mais te china nous do, tona gbeda ola, nous gede ola te jode tio. Et ne o jode tio hala na tieme. Vos me kade china obe, nous sanu ikeme nato, no cho wa gbe sodo gbe do da, nous chichido, satoto, fofosi me gbe do da me a, mau Jehovah aho now. Amen. Yehovah mau adu chi now. Amen. Matang nglobe. Praise the Lord. Hallelujah. Nicho amechichide ike oyo me Cornelio, me podem sona nyiso, ike ya chona me kaba. E to vona yopto. E ngonglabe ya e duna bedada. Caractère ya ocha ole ba gbeme e cha fona na Yehovah e wona domeno e kona be gao kwa pere de chavio awosio kwa pere de maobe donti e ya e finance na maobe do e chuna gbedo ho wona nunyo vogakia ngwabe e dona gbedada. Amen. E dona gbedada gasia gamen me povo ye pape ba feko. Donc, non, mais ya bedo ya, ye boule, yob yaba geme. Voilà si me que si jeje, yo va non le docu bebe, ah, et quand on nous de cadre ike,
ya sokpe de yibe jojo nyenye yibe fo madi yibe enuka Yehowa vavo yibe von chichila be nu de kai ke poto ikedi gbedudura ya sokpe laisse-moi qu'on sokpe ya mau gede mene. Praise the Lord. Et on va tout bédaler. Et bah balé ta vie ne pique à mandrebe. Et tu vas bé so so papé ati. Et ben yibe on la ati fouani. Ayebe ati takwe le goumé. Et le comme et le goumé. Et yene yibe se tibe veve là. Et kema a gadje yeye. Praise the Lord. Et la gadje yeye. Et yenu kajo. Nyatefe laisse-moi qu'on tombe de la dia. Lebe nyabe nula. Na va kobe nyatefe et beiko doda. Bedora va mener. Amen. Alléluia. Nyatefe la ma va fouer de titren. Ma on va fouer ati. Allez ko tu va bedro so papa ati la. Ma on va fouer de titren. Ame jojo de pepe. Et que kade mauti le nyatefe. O blanu papebe mawa maume dans silencio maume ngwanabeo maudu na jine godo me dog bedana tanaobe nous salut que me tomnele be dododa nous chichido anu kwadi jojonyenye kwa kwanyenye jifo mau na du jinao amen baba jifo mau na du jinao amen la Yesu Christo fait comme hallelujah amen praise the Lord hallelujah aye nyatefe egbeiko dora eva mene e ga do gbededa le ba gbere tabla ve pipi yu aton e ya nyakle yo ba gbere tabla ve pipi yu aton hallelujah amen yo ba gbere tabla ve pipi yu aton Job 20 verset 15 Il a englouti des richesses. Il a englouti des richesses. Il les vomira. Il les vomira. Dieu les chassera de son ventre. Dieu les chassera de son ventre. Amen. Alléluia. Mais amen. Amen. Ne on le yaglem kwade. Et jine no ojom. E yobe beiko to danye malo. Parce que quoi be yele nous garde meto. Et quoi be nane o chichitre. Et yo lobe que sinon nous sommes mis. Praise the Lord. Alléluia. Now le now. Yoba gbale tabla fe. Pipi oui aton. Na klondo emi ke sinonu eye ele nabe wadwe mawade achofe dome. Amen. Hallelujah. Amen. Emi ke sinonu ele nabe wadwe Yehowa mawade achofe dome. Mi kwa elade ole la amebe ke sinonu minale gbagome. Praise the Lord. Alléluia. Na tekpo eda le kojogbea. Nenyi be ofu gbogbo be nkuvina wa. Na kobe eda mamenye eda yo agbeto onye. Na tekpo avu le apeme. Na tekpo avu le gbeme. Va menye avu nu chila meto. Menye avu chila meto ekpom ne le dedeo. Va enyi avu gbogbo meto. Amegbeto ye gedeme. Bre nu seike satan be nu seike o hode no kime. Praise the Lord. Alléluia. No ire asiome asigaome pe bubo katela na kpobe amade o blanu papele santana amade wonu dada asime eye dayenyi jesinao o so etaso do adakame no ya sigame ele gbogbode no yi enuka asiye ele gbogbode no yire enuka akore se wa ele gbogbode amado ba dakala daye leme togbi dagbe leme jakpata leme eye nu iketa daladaka me na oduwa eye nyebe ono vi o kata le nu sam le fia semea dane no sadio eye nu yoke ono vi o le sasamla wano obe galon va igbo noka nu iketa dale adaka me na oduwa yenye ya amebubuola elabubuo. Praise the Lord. Alléluia. Na kobe olate dalate awo ola mese akomi pete. No nenyibe yo do gbeda la fi alekea na nyabe gbegbe la o gakpoto le doji. Akobe gbagbo alo eda late mi ejublibo late mi pome blibo late mi amegbe tobedo
amegbeto be ministère late mi amegbeto be do ike wom nele ya va no chi kele gbeto to na me ya mawa de a chwe be to me now. Amen. Praise the Lord. Alléluia. Mawa de to wale be to me. Donc à nous les dagbrom la fille o ma te ko e dale kojo gbebe be gona be ya na lo ke sino no so mi o. Donc te fe ya la e da gbogbo ma la o la megbeto jito o le doji la sime e de o le doji le church de o me e de o le doji le juo me o le doji le tepe o eye na me nya o la ho o ke sino no so mi. Non mi to wala ma on de le to me son now. Ne de lo fe to me son now. Le Yesu Christo fe come. Alléluia. Non e be ke yo do da nya te fe e do gbese seda. E nya te fe ma o de be ke sinono le domena eta. Aye no po e ba gbale. Potia ikenyi etabla nevo evea. Mi la gbale e ya marqué Job chapitre 42, verset 2. Oui. Job chapitre 42, verset 2. Job 42, verset 2. Oui. Je reconnais que tu peux tout. Je reconnais que tu peux tout. Et que rien ne s'oppose à tes pensées. Et que rien ne s'oppose à tes pensées. Amen. Amen. Job le babom la fiabede. Azo menyabe. Atema onu kata. Aye, nous sommes là, mais c'est now. Amen. Amen. Azo menya bena, ewo Yehowa mau, atem awonu kata. Ni kwa, egbe dodora lo, hajiji, egbe dodora ebe ewo Yehowa, atem awonu kata, atem adenye kesino le dabe dome. Amen. Atem afo ati kon la poignée na tem afo de titre. Amen. Alléluia. Amen. Les bros katayande. Na tem afo ati kon la poignée na tem afo de titre nous. Amen. Hey. Enyagae. Dolele ike osafom. Dolele ike bamchaniga na tem ayo doyanam. Yob be hajiji be gomede de nye malo aso me nye be o Yehowa atema wonu kata gomede miele nye ya ela be o chofufu ko fue o ko ise ko fue eye yo be nti pata mega nyakpo na magate nu egbo mi chireka mi chame veu eba bia o le vevem eya megbeto de ke mata nu egbo mi chire ka ra me vo ele vefe ba le gbegbe amegbeto me ku vo gake le vefe nenema amegedo egbe ya o me ku o la baji o le fome o me o le tefe o jabi o me ku vola abile onji o le totum la baji vo o to ila me le abe yob to ene o le do ton fifia alors ewe o le do tom fume to de alors où ya radio à l'école on le notom au gede secte mais au gede femme assommé au gede enuka e kankame au gede koma madame eye to wona de me a ne to ji sokwa sinonu eye nu ko gbona wonye be ne o waya peke me a ne o la no me da so yi laisse me kene va koka vola laisse me kene va koka sinu vola ne va le jimbe ya dogo le koma mame ya to le femme à soi me laisse me que to onya ne puju vai bele tochi me ne puju ile tochi afi kene ya o me wo do le nti onyode o me te pele nti onyode nu ike joanye be fi ko le do toma fi ko le do to fi kele le o le do tom la abi ho wonti pata de se o la baji ke gbo le do tom wonti pata abiye fama soto o le to te pobede be nkekele ligbona ike o la pe fula bi ma me kakaka va ku ke to na sem wo troya
ne nata tro de Yesu nti ne nata tro wa gbe na Yesu ne nata tro wo gbagbo na Yesu na vu Yesu me na vu do kiyo me be nyatepe ye da fore kemenyo me kande jina obe Yesu ade otole me Amen. Mapuo ke bo na chagbe ne poto militi de ona ne poto keke de ona ne poto reti de ona Yesu ade otole me Amen. menye gbe ye Yesu le amodem le fama so e kanka me o maula me gbogbo dem tole me. Praise the Lord. Hallelujah. Ye gbe o la gbe le subo ma o nya te pe mato gbo mere now ta me kare ji no me ni me na te kare ma o pe nya ji a ne na te twa gbe o so na Yesu la e ke ma na po dede na po hoho Yesu ade o tole me ye na ne ke na ko na Yesu enu ke na wanye be na nyi be mi pa ma o nya na tema gere kamena mi na gro ma o fa me nya te pe nu ke le gro la ele me no fa ma so me no e kaka me no e ya meleke valese me ke me ji ma tole me ya nu ke le jojo me jinye ya no la te kodo me avudo kiyo me ya me kalji no be Yesu ade otole me menye mia o Yesu ade otole me menye wenyi sigbanto amegbanto ike Yesu ade tole mu amegbogbo oli praise the Lord ne we na mele chola agatema we na o cha igbe hallelujah e ke ma cho wa gbe na Yesu ne wa de otole me. Hello. Va Hiob to yala Hiob ba bi ke Hiob ba bi ke le ya menye be gede ko mama me yo ma wo ye de mo na santa na yo otunu pili ne ma. Hallelujah. Amen. Vo gake abima meke mo na Hiob ma gatem akplo maudo lesme ko pele do pele gbedo da eva jigale eva gbale pocha be azoko menye be o Yehowa na tem ayodo abiaona. Amen. O menwe da gbale amoro o menwe da fia oro va gbe yo do da e ya gbo mere na obe e do gbe da be de azo menye be o Yehowa atema wo nu kata la fima yenyi nu yo kata jode Hiob ji nous kata la fima yenyi nu yo keme Hiob to nous kata la fima yenyi nu gede yo keme Hiob to eye o grobe aso menye be atem awo nu kata ewe alo mewe ewe na Hiob egbe do nye papere oji awe na nye papere ha. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Le simeke maudo tebe gbedo do da e o jivi o gbatro jivi nyo e o kenya pa u chanto mauga na vi de ka amewo e via amewo e o jicharo vole simeke o gede gbedo do da me pe ko nyenye jaja nyenye anupori pe mau fofun a mauga du chine o ga na vi de ka amewo eye o cho ocho evi nyonu ameton kone nuchu amandre ele amewo noka ocho nkona nyonu gbanto devi nyonu gbanto abe Jemima mire de gomenyi so noka Jemima gomenye be belle comme le jour enya popo abe nkekene. Praise the Lord. Hallelujah. Enya popo abe nkekene nkwali ko ocho na devia la elle de photos Hiob non américain le sifia. Alléluia. Amen. Nkolo ko chona de viola elle de photos ale ke ma utrobe non nommé ma wayeye dikwa ezaba ba tabla nevo ai ameton pipi wi ni so ire wi aseke agbobede me gadon kunu so jovai o me galen kude gbade gbenu o poda mele nu yeye woge ele modom da hoho mana motata na do gbegbe eye to se shola na do gbeji enye Yehowa se boss yegbule nya tefe mauna yobe agbenono yobe corpulence yobe alale ko lesa egba trozu de kaje egba trozu ameyeye mauba metamorphose mauba trobe nonome egba nyakpo usanto. Praise the Lord. Hallelujah. You know choa ale ko le aben kosona de vignon be Jemima belle comme le jour
brillant comme le jour. Elle est que claim à ben kekene. Praise the Lord. Alléluia. Et y Jemi macha comme de dia, y colombe, y ahone comme y be, y enuka, y nutifa fame. Ne quoi, ame gero ko que se nous voilà, nutifa fame la bebe nao. Ame gero ko ga, o descend. E kafla tala chenu yo kata na tanji la gbe ya me na kwelo ogbo vano yia nutifa fa de 4 temelio. Praise the Lord. Nous t'y va faire de 4 temelio. Voneni be maou be yaira onye. Ne maou de monao. Ebe yaira va. E danye vichuki e danye ga. E danye boss son ne va. Nous t'y va faire plonedo. Praise the Lord. Nous t'y va faire non apéame. Eye ahone chabe jesia. Yenyi gbogbo kokwe. Nous ngabe afisa fisike gbogbo kokwe nona. Afi ma enu ti va fale. Fi ma enu ti va nona. Praise the Lord. Donc à devient akobe yobe agbe nono fifia la nu ti va fale me. E gba lede mawu ti so u chanto. Meka nanyi be ne dogbe da kaka ma va tro ontinya egbe ben keke ya me na madele jinde ele ji sodede ele ji vi ele ji mozozo ele ji nanela na kobe la no jupum ano gbedora fe yim ale no jupum ano nuka ano ma ba me gbo yim ano church yim vo ne ano zatoto yim vo gbe ma gbe ike ma ula cho ebe ndodo connect paleke ya evo e mada cho ma ugbo. Alléluia. Bema be ke maula dine, maula cho ebe sone, maula cho viane, maula cho ebe gane, maula cho monzone a evo e mada cho maubo e vodadaya ye jitime ya le wa gbegbe. Eye ele maupa mo chaba paji. Maupa me ke duaya papli o. Maupa me ke penenti o yi koji dogbeda. Egbe ma va le sao egbe ma va le yao egbe ma va le didum na wa na nglobe afike o ya ya cho ajila gbogbo de o le egbe eyo o do renome afire o to o jesi pastor o jesi nyagbodila vo afide yo to afi o ben kon no le Togo o ben kon no le Ghana vo egbe a ma o pa me ke de duaya dogbeda yi toji chinudo be avi fafa o nwa memabe. Praise the Lord. Alléluia. Alléluia. Mi le fo dadawo ike never na konta la nigba aji for megbe. Never na konta egbe oteno ndegbe vo le jifuade a konta limi javana. Amare seri ke o mi na opo ma o fa me de seri ke kroji de tao egbe ma gbe ko le gbe fu a o pon ba me makula a o parent nyila exame a ola yo le telephone wa ezagave ezagaton fo si me e ya pe keme yo vo de to e ya pe keme ne ma o gede me na fo kwa e fo na va o si bebe nyawo le nu namu wu ma wu nene mega no na mi nene mao. Praise the Lord. Mega no na mi nene mao. Enu ike ma wo na o to amerejire si jejene so asio. Eye wo ya na nyi ame fidèle. Na nyi nu tepe wola na mao. Na nyi nu tepe wola do de ame mabo. Eleve vie. Praise the Lord. Alléluia. Alléluia. Yo le simeke no kaka e potonyi tepe wola le simeke no ga do gbogbo de jia e ga nyi tepe wola na mau. Praise the Lord. Hallelujah. Sister, brother, papa, mama, dope ka ene le la gbe yamo me ka dope ke de lo jagbagba na nyi tepe wola na mau. Nyi tepe wola ni ame no fidèle na mau me ga grobe egbe ya mauna ye la bossa some mauna be gbagba to me fata na trom me gbe do mawo aw me ka no ne ma no trom me gbe do mawo mata ponu sifafa na ko be job le simeke mauna ga jebe ya ira odeji e gba jebe no odeji sigbo sefe ya akobe ponu sifafa blibo leme ye na o chon kona de jabe colombe ahone la be veve me le domena ahone e fatu. Praise the Lord. Hallelujah. Ne ma o yira o pleke sinonu ma o venu o ma o yira wa pede ma o be donsi
pene mo ba me wonti ameyo ka ole odu aya papewa pene wonti nenema ole la gbe ya me. Praise the Lord. Wonye wo la gbe ya me a amekele nye wo jidala ebe tamechi na ba me kwa gbede o. Praise the Lord. Hallelujah. Wo ya ne ma wo venu o ma wo peneti o la o ha wo to sinu mega zu akpe madala o mega tro me gbedo ma wo no Job si je asuesi eye ole mau onyim tepo la na mau kaka so yide mavo me. Praise the Lord. Hallelujah. Me wase me mo be gbagbo le nu popom na miakata eye le simeke bon nko ya jeni ma ha be gomede de ya eya ni jour après jour nkekede vai eye nkekede va ekwe ya gbegbe be nkeke vai manya ko be nkeke vai dolele ben kekevai aketata ben kekevai enya jora meji ben kekevai begbele ben kekevai fupepe ben kekevai yo mechi ben kekevai azola nkekeye ye vanam. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Me plonya di da de ojibe nkeke ikeme ton le vila ila gbagba kwene lu esajo. Amen. Gbagba kwene dejo gleti ane du esajo. E kasia mia gede gleti enyilia ben keke gbantola enu ye yo sone jegola gome nu ye yo sone jegola dome le Yesu Kristo pe come ola nu obe fu pepe wa ola nu oba ya dudu wa ola nu obe nu ikebe tomlele ya ola nu obe be ye le dode bovayi alo dolele de vai ji bovayi nu kata elabe Yesu yo domana. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Eye vie velia et ton connaît be crazy. Aye kezia le hebriton be culture nous là atide oni ike echenaku eye atiku cheche mala o connaît ko na la vida o connaît ko na parfum eye parfum ya la eye efia David et ça va et ça lebe mariage jamais et ça lebe nuka ebe sonde debe kame et la vie d'ailleurs et on a tiale bébé. Praise the Lord. Hallelujah. Donc on a comme egbeike ododa egbeike job doda le eba gbele tawion ne pipia mandria e ya ebe ndodo ben koye osona ebe via non vie evelia ikeni kezia parce que ati ko la poignée ati avaje et on sebe kuchechia ko la vida amegedo vasa. Praise the Lord. Alléluia. Alléluia. Amen. Le Arabe avec Béméa, que j'ai à gomme de et yani trésor. Et nous diradope. Praise the Lord. Alléluia. Anakobe nous diradope maou ikele jipola nous dira ame beton kata be nous diradope legbo ame beton be pièce le maoubo ame beton be yaira e chipopo ni o kata jimi le e le maou be nous diradope et nous mata maou e maoucho si jeje kona Job be wana nko de via o nenema ela be enye be nu sianu ike suisi ale ke ibe ya yo gba jireji si gbo sevea me cho ye nto igbo echo maugbo ibe nu kata echo maugbo ye lao e via o kata ibe la mese nu sianu la echo maugbo nu kayo nao ike me cho jipo nous kaene ro na nyibe o me na o chochipo sister brother eleba megbeto de pepea na deje sibe nu sianu ike o na ila o na chochipo e ke ma na nyibe swasi o la ne dola wonchi do na megede obe de papo ne dola wonchi do na megede obe yaira jipo ne yira mi la bosso some. Praise the Lord. Alléluia. Et que ma na gede gbedo do na mele radio agbo alo la fi kenele na do gbeda be Yehowa ma ona fuji fonu e ye wade ibe nyona ya de wade ibe yayira le be nu jiradope kodi fona le Yesu Kristo pen come na do gbeda be e o question nu ikechi e dabe foto me ma ona de basida wade le dabe foto me wade la zeto basera me wade la tio me wade le ezeme wade la chupa me kodi fona la meseo vigidao sondedeo fianceo nous sianu ikechimele vo otobe ele afide ele amevodio ba sanamea ma oba sine de to la fima wa kodi fona le Yesu Kristo ven come oyira
oyira ekema me kwasebe ne promido le enyalame ne sande ya na fumua ene nyebe bi fumua no yo kwana grobe maufa me kwase be jipo etro nyebe nsinya alo me kwase be me kwase be mau ike wana no kata ewo no kata la gbenyeme enya trem now hallelujah. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Papa me da kpere onyata me kwase emi kanjime ne wuchi onya o cheku akpena ne o Yesu Christ open come. Amen. Amen. 1022 19 24. Alors 96 11 40 40. 96 11 40 40. Alléluia. Praise the Lord. Hallelujah. Nous sianu ike eswasi onyabe echo jipo now. Echo maugo now. Alléluia. Amen. 22 22 19 24. Ahmed Souban ton egere kame. Ejo. Allô? Oui, hello. Alléluia. Amen. Oyira ogogore lo. Amen. Oyira ogogore. Amen. Ukoni onye jime na mlo. Eva emena obale kene so ho se so yo mia. Jipo enya wojime jizio enya no kechi mele ya na delo ebe no jaro pe akodi fo now. Amen. Yesu pen come. Amen. Allô? Oui, hello. Maoba oyira mi. Amen. Oyira nyocha. Enja o fi ya bari mu ade ni ya be nya ma o be ya igo ni so. Oui. Ya bro nya de ejo na be ma o yen me bo fe wu le mo bo kina bo pa nya. OK, mais donc Yesu la gbeme na wa. Yesu la gbeme na wa. OK, na yom le kagodo eye nye papo mi adoje. Eye mata mo now. Alléluia. OK, ame mamleto. Ame mamleto. 22 22 19 24. Alors 96 11 40 40. Ne me pas mi na de zantoto. Mi le nyabe nkeke amaton ya le ntisi dome. Ntisi do papele gbedodo da. Ele no be na no ma so soji da. Na no gbedoda me da. Na no ntisi dome da. Ma eya meko mau ato aduchi now. Kristo to mi mega gbojo, mau vio, mau fameo, pastor, nyagbodila o, mi mega gbojo. Nu se ye ne gavana mi. Ame mamleto, aye mi apota gbajo. 96 11 40 40. Allo 22 22 19 24. Radio Bonne Nouvelle. OK. Que Maujo vaneyira mi le agboso some. Na yo mi le ekagodo na yibe le jibe mi ali tatansi, au le jibe mi adoje, au le jibe ya honu kromenya. Na kere mi anti le 91 58 07 21. Togo se la nyema 91 58 07 21. Alors Mouva, la tema kere mi anti le 99 60 14 18. 99 60 14 18. Yo globe na aso komenya be atem awonu kata. Me do gbeda be yewa ma ne wonu kata na. Ne wonu kata na togovio. Togovio le gbeji, togovio la fe, ma fa me o, Kristo to, church akata, ma ne wonu kata na nye papiro. E na nye papo be jirudu le Yesu Kristo pen come. Fida egbela ogbe. Ne be Yesu me vola, ola ga senya pegbe. To ma pa mo veme yo me ma pa me okuto kojo jeme e ke ba matona oyirami shalom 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 bye bye.